Lɔɔt ca kum nɛ Riɛk Macar, kä ca kum nɛ Duɔp Lam bɛ nyɔk kɛ luɔc, kä ca kum nɛ ŋa, kä ca kum nɛ wut in cɔal ɛ Gatwec Lam Puɔc, kä ca kum nɛ gaan jɛrɛtɛrɛ. Kɔɔt jɔlɛ guɛy ɛ gɔaa, mɛ ji̱ Nuɔr mi ti kɛ guɛy mi gɔaa, jɔlɛ guɛy ɛ kɔɔt wä guɛy kɛ jɛ. Ɛ kɔɔt kuɔm kɛ nɛ gat Nuɔr mɔ politician kɛl. Kɔɔt kuɔm kɛ gat Nuɔr mɔ general kɛ dec ɛ rɛw. Kɔɔt kuɔm kɛ gat Nuɔr mɛ te kä bolis ɛ diɔk. Kɔɔt kuɔm kɛ gat Nuɔr mɛ läät jɛrɛtɛrɛ ɛ ŋuan, mɛ mɔ cath lɔrä kuɔm kɛ jɛ thi̱n. Ɛ kɔɔt ɛmɛ rul bɛ rath rul ba kum ni jɛ Nuɔr mɛ ba la kuɔm kɛ Nuɔr ni cäŋ. Ko ca nhɔk kɛn ba kɛ la kuɔm kɛ nɔ. Kɔɔt ɛmɛ mɛ wee thuɔ mɛ wanɛ jɛ pal puɔ̱nydan cɛ duth puɔ̱nydan for life. Ba kum ni ji̱, ba kueŋ kä Lɔw, ba kueŋ kä ŋuɔ̱nä, ɛ wä Nuɔr mi cɛ dueer la kuɔmɛ jɛnɛ. Nuɔr mi cɛ dueer la kuɔmɛ jɛnɛ. Ba kum ni kɔn kɔn Nuɔr diaal. Cɛ kum ganä kä rɔ̱diɛn. Mark my word. Kumɛ mɛ cɛ kumɛ kuɔm kɛ ni garä kä rɔ̱diɛn. Kuɔm kɛ ŋä, kuɔm kɛ journalist, kuɔm ji̱ kɛ media, kuɔm kɛ ciek, kuɔm kɛ gat. Cɛ kɔɔt mi kuɔm kɛ ni ram kɛl, mi kuɔm kɛ ni group politician, ni ko duŋ group ni kɛ politician, kuɔm ni kɛ politician. La tɛ ni wal politician mi a kä mi te lik lɛ mɛ la kuɔm kɛ ni politician. Ca la kuɔm kɛ ni kɛ ba kɛ liŋ thuk duël, ba kɛ liŋ ram lät, ram ma muathin, ram ma cath, ram ma jɛlɛ jɛn jalɛ, tajiɛr, jiec, business, ŋu. Ca kɛ la kuɔm ba lɛl kɛ nɔ kɛn diaal no. La kuɔm kɛ ni ji̱ mɛc kɛ lɛ kɛ ma duŋ mi lon politician kɛ dee käm ni kɛn ji̱ parliament ni politician thim dee dee ni go̱r. Kä ma mɛ a la rɛy dee ni thim go̱r politician dee käm ni kɛn dee ni kɛn ni dee kɔn ci involve thin dee kä wä kum. Thim go̱r la jɛrɛtɛrɛ. Thim go̱r ram jäl wi̱c carɛ. Thim go̱r cath. Thim go̱r ram tɛrɛ kal ba pär kap. Thim go̱r ba jɔr rith wä käp kɛ jɛ. Ɛmɛ go̱r nɛ kut lɛ ma ma yɛn ni tin kua target. Ma kumɛ ma ganun. Ti ganun ku rial kore go̱r tɛ ganun ba rial jɛ kä ma bila first time ma ba lar kä South Sudan. Ku ba kum nɛ Nuɔrä kä South Sudan. Kä ca kum nɛ ram kɛl. Kuɔm kɛ nɛ kɔn kɔn diaal kɔn Nuɔrä ganun ba kula kuɔm kɛ nɛ Nuɔrä. Cierɛ kɛ ganun lɛ lar kɛ ram mi bo̱r mi lɛr kɛ ram mi lɛr kɛ ram mi car. Bɛ na kulɛ jiɔ ganun a diaal kä ganun kum nɛ ram mi car kɛ jɛ cärɛ kum kɛ jɛ. Kä time slavery mi tɛm lar kɛ kä slave ba wä nɛnɛ ba lar nɛ slave mɛ kɛ wä bi kul dual slave ni diaal. Mi dala nak kɛ kä slave ni ba raan ba ŋam nhiam nath. Ba raan ba go̱r ram mi slave ba ŋam nhiam slave ni kɛ wä bi slave ni kulɛ dual. Jɛn tɔk slave fail kɛ niggas slave. Jɛn kul tɛ kɔn kä South Sudan. Tanɛ kɛ fail niggas, tanɛ kɛ fail Nuɔrä ti kɔn lar kɛ ni nyin fail ti kɔn tɛr kɛ ko̱r, tanɛ thin ti kɔn tɛr kɔn ko̱r, kɔn fail Nuɔrä ti kɔn tɛr kɛ ni tuɔŋ Nuɔrä. Kɛ slave Nuɛr. Slave Nuɛr ti kɔn carɛ jakä master yɛn kuat jaŋ la cɔlɛ master. Liɛp kɛ jaŋ kɛ ni kuäär, master ɛ jaŋ, jaŋ ɛ master. Tɔtɔ dee kɛ cɔlɛ cɛr kɛ kɛ slave house, lab slave house, lab ni ti kɔn ti cäŋ. Luaŋä kɛ gɔ̱a̱rɛ in ti kɔn dɔ̱ŋ ca slavery ca kuɛn, ŋän ca kuɛn mbok. Ni ti kɔn in cɔal lɛ slave field, kɛnɛ slave house. Ya, bɛ lar ji̱ lony, la lony liɛ bɛ lar ji̱ thawali. Tɛkɛ slave house, ti go̱rɔ duɔ̱p inan ba kum ni kä. So ba kä moc kɛ ray mɛ duay kɛ kɛ slave ni mëëdan mɛ ciɛ kɔn kuɛn history ta slavery. Ba kä moc kɛ ganun kä wä ram mi wi̱i̱ rɔ bar ba nä ram mi wi̱i̱ ruay kɛ thok dun mi ca kɔw ni ji̱ mi wi̱i̱ a rɔ jiɛn idan ŋuan ruay jɛ thok kɛl ba yɛ nä. So gɔaa ni bia ruay kɛ thok li̱th ni cuɔ kɛ kum kɛ rul kɛ thok li̱th ni jɛn bi la thok kɛ rɔ a di thok di mi di thok di diɛn. Nɛ thuk di pakä bɛ ca ci slavery thuɔ. Mëë ti slavery ti ca ruac thok ni wä rɛ pa̱ny rɛy ria̱a̱ mi diŋä bɛ käp diŋä na dee wä thok ruac kɛ jɛ ca iliŋ. Go̱o̱r wä bɛ slavery bɛ kä wä moc kɛ influence diŋä na. Ma ta America mɛ wal. Cuɔ moc kɛ ganun bi ta slavery mɛ nak kɛ ni ram mɛ bo̱o̱r kɛ ram mɛ bo̱o̱r ba ka ram mɛ car ba culture ba na. Duɔ mɛ nak kɛ ni culture wä. A jɛ ɛn tuɔk kä South Sudan cɛ lun ni gar mɛ car kä rɔ. Ciɛ ka̱pɛ ni Gat Machar. Example ɛ jɛn Gat Machar ba kum ni politician ni diaal. Example ɛ jɛn wur cɔal Duɔp Lam ba kum ni dec ni diaal. Dirɛ ni jɛn ram mi nani kuäär generator mi lo dol generator ba kum ni generator diaal ba kum ni ji̱ mi la di kä generator mi wa mi wut dhɔr kuar kä wä tem wala kuäär ba yɛn kɛl wiɛ ŋa̱c wä dhɔr kuar mi wut la thin mi wɛ tem mi wut tuɔ thin ba yɛn ma ji̱n. All those things kä ruler kä Juba ni pany tekɛ la dɛk jaŋ kɛ Duɔp nani ba moc nuɔrä humiliate. Muɔ̱c ŋa kɛ tham. Ɛnɔnɔ ɛ ganun ci waŋ walɛ mɛ ŋot ɛ ganun kanɛ kam raar ɛ ja̱a̱ŋ tekɛ kɛ ganun nuɔɔr ba nhɔkɛn ca waŋ nuɔɔr ɛ guic ci nuɔɔr ci waŋdiɛn cɛ la gol kä Jubɛ. Let me tell you honestly. Nuɔɔrä Ɛ tɛmɛ ni kɛ ram mi te piny wä mɛ ni kɛn politician ni ci waŋdiɛn cɛ la gol. Let me jɛ make sure jɛ lar ji̱ gɔaa jɛ wä ji̱ ji̱ ram mi ti raarɛ min dɔŋ kui̱ min lɛ rɔɔdɛ kä Jubɛ. Nuɔɔrɛ kä Jubɛ ci waŋdiɛn cɛ la gol ca jiɛ kɛn nɛ ko̱o̱t dhɔl ko̱o̱t cɛ gua̱n naŋ ca jiɛ dhɔl. Ca jiɛ cɛ lun ɛ gar kä rɔɔdiɛn nɛy ti kɔn ti politician ti pɛl pɛl. Ca jiɛ kɛn kɔɔt ɛmɛ dhɔl ɛmɛn ɛ gɔ̱a̱r kɔn. Ti tekɛ Jubɛ ca wi̱ciɛn pay lɛl kɛn ɣɔɔ. Kä mɛ cɛ la kɔɔt dhɔl ɛmɛ. Cɛ ku pay wä lɔc nath. Tha̱a̱ŋ nath rɛy Jubɛ cɛ ku pay wä lɔcdiɛn ɛ kɔɔt ɛmɛ ɛ kɔɔt dhɔlɛ. Ɛ jɛ la jiɔ ji̱ mi but wi̱i̱ la̱t. Jɔl duɔ̱p kɛ guiy ni kɛ ma Monday kɛ run waŋ. Jɔl duɔ̱p kɛ guiy ni gɔaa kä jɔl ɛ guiy cɛ ba di̱n dhɔr kɛ Monday kɛ ba na naŋ kä kɔɔt kä cɛ but di̱n cɛ niɛn di̱n dhɔr. Ɛ jɛ la nin ji̱ duɔ̱p run bɛ ba la Monday. Cɛ kɛ mɛ dirɛ mɛ Sunday. Bak ni run bɛ la Monday kui̱ mɔ dee tuɔɔk min dee wä tup rɛy Jubɛ ciɛ ŋäc. La bak ni la carɛ wä mɛ bɛ la Monday yɛ kɛ dɔŋ tɛmɛ dee wä tup rɛy Jubɛ. Mi wä la Wednesday kɛ Thursday kɛ wäär la bi yom talata kɛ wäär bi car gɔmɛ yom talata mɛ run bɛ ba la Wednesday ŋum bi tuɔɔk. Kɛ ŋum dee tuɔɔk mi dee lɛr kɛ nuɔrä. La bak ni nɔ. La lap ni ready. Kɛ duɔp inan di bar di bar gar ku duɔp di lɛ ni nyin ku. Mi wee ba la Friday, la Thursday, wee kä Friday, bi wi̱c nyɔk ɛ car bi wee ba la Friday yɛ. Ɛŋu mɛ dee tuɔɔ, mɛ ji̱n ka nuɔɔrä mɛ gɔaa, cieŋ ti kä Mɛrkɛ mɛ. La bak ni la cär i̱ gɔaa walɛ mɛ, ɛŋu mɛ lɛ rɔ kä news ti kɔn in ti lar kɛ ga nuɔɔrä kä South Sudan. La cär inɔ. Tuɔ la bak i̱ bak ni ji̱n cɛ la Monday, bak na kä kɔ lɔrɛ no. Tɛmɛ dee tuɔɔ thin ɛ Monday. Ɛn ɛ Monday jɛ la bak, ciɛ tɛmɛ dee tuɔɔ thin. La bak ni Monday ciɛ tɛmɛ dee tuɔɔk thi̱n. Jɛ la bak ji̱n lɔcdu. My good advice to you. Liŋɛ gɔaa kä tɔ̱w rɛy lɔcdu. Ɛ jɛ la bak kɛ Monday ciɛ rɛmɛ tɛmɛ dee tuɔɔk. Ɛ jɛ la bak kɛ Wednesday ciɛ rɛmɛ dee tuɔɔk. Ɛ jɛ la bak kɛ Friday ciɛ rɛmɛ tɛmɛ dee tuɔɔk. Bi lɛ wä lɔ̱ŋ ɛ gɔaa kɛ yom talata kɛnɛ kɛ yom talata. Yom arba bi rɔ nyɔk car. Yom kamis bi rɔ nyɔk niɛn ɛ bɛc, bi rɔ nyɔk niɛn ɛ bɛc. Yom jimɛ bi but ɛ gɔ, bi but kɛ guɛydɛ ɛ wä ŋumɛ lɛ rɔɔdɛ. Ɛ my advice to you, mi ti kä South Sudan, kɛ tiaar South Sudan, kɛ ji̱ gat nuɔɔrä, mɛ ŋäth nuɔɔr gat nuɔɔrä mɛ diɛl. Ɛ jɛ la bak lɔcdu nɔnɔ. Ɛ jɛ cɛ lɔc cɛ ji̱thu, cɛ ji̱thu ci la dui̱rɛ. Ɛ kɛl, mɛ bä muɔ yɛ advice. Mɛ kärɛ wä lɔcdu kɛ thuk nuɔɔrä dɛ, nyɔɔk kɛ go̱o̱r kɛ thuk nuɔɔrä mi guiy, ɛ dee gɔaa kɛ jɛ. Diɔ̱ɔ̱kiɛn, min bä wä thi̱n, rɛw ni bä wä thi̱n kä news. Duɔ̱ɔ̱p lam. Te wee mi nan ko cɛ kuën jɔk mi nan cɛ jɛ bä ruac kä duŋ kɔɔdä. Ka nuɔrä te kuɔmkɛ kä bɛ kuën duŋ duɔ̱ɔ̱p lam mi te kä social media bɛ kuën thuɔɔdɛ. Ɛ wee ŋu mi la rɔ kä duŋ duɔ̱ɔ̱p lam. Share jɛ kɛ yɛ kɛɛl. Share jɛ. Share jɛ yɛ kɛɛl. Kä duŋ duɔ̱ɔ̱p lam tɛ mi ca bi lar. Bä bä wä tɔ̱ thi̱n mɛ bi la duundä, mɛ bi la duundan kɔn nuɔr bi lɛ wä gor lap ji̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ piny kɛ wä ca i̱ gor bɛ mention. Duel wal nan in ca naŋ thi̱n gua ca tui̱ thi̱n ca i̱ bi lar yɛ. Ɔ duel wal ŋa̱ diɛn cu duel wal. Lakin bä la ni yɔŋ mi tekɛ news. Share jɛ video. Duɔ̱ɔ̱p lam. Yes, kärɛ ben ka court. Duɔ̱ɔ̱p lam. Cɛ wä duel wal. Tɛk amaliya. Duɔ̱ɔ̱p lam. Cɛ wä duel wal. Tɛk amaliya. Ca moc kɛ amaliya, kä amaliya dee cɛ gɔaa. Cɛ la successful surgery. Ca moc kɛ surgery, kä surgery min ca lɛr kä jɛ, cɛ gɔaa, cɛ wä successfully. Duel wal nan ca naŋ thi̱n. Ca naŋ duel wal mi gɔaa, ca moc kɛ surgery, kä surgery dee cɛ succeed. Kɛ next court mi wee puɔ̱nydɛ wä päär bɛ ben kä court. Puɔl puɔ̱nydɛ. Ram mi ci jiök duɔ̱ɔ̱p lam kuec kɛ gua̱a̱dɛ, duɔ̱ɔ̱p lam mi cɛ bal, duɔ̱ɔ̱p lam ci wä ni jɛn kä surgery duel wal. Kɛ mi cä lar yɛ, bia nyɔk go̱o̱r, bia ji̱ cieŋ go̱o̱r, bia ji̱ duɔ̱ɔ̱p lam jathin, ci wä ni jɛn duel wal, ca naŋ duel wal, ca wä moc kɛ surgery. Kärɛ bal, duɔ̱ɔ̱p lam jathin. Mi kuɛyɛ la jiö nan nɛ kuɛyɛ jɛ go̱o̱r ni jɛ, lakin nɛ cɛ go̱o̱r cɛ jɛ. Galam ni duɔ̱ɔ̱p jathin, ca moc ni jɛ kɛ surgery. Yɛn nɛ ti kɔn kua duɔ̱ɔ̱p lam support kä kui̱dun ka iwɔ, kɛ yi ram nan moc support, duɔ̱ɔ̱p lam support kɛ ran cieŋ, duɔ̱ɔ̱p lam ɛ safe, gɔaa, ca moc kɛ surgery, kä ci surgery dɛ, cɛ gɔaa. Cɛ wä gɔaa surgery. Ɛ kɛl muɔc ŋä kɛ tham, muɔc ŋä kɛ tham. Ɛ kɛl mɛ ci wä gɔaa kä news ti kɔn. Ni ti kɔn la gɔ̱a̱r jɛ kɛn kä news kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiɛ, gɔ̱a̱r jɛ kɛn ni yɛ duɔ̱ɔ̱p lam mi thil kɛ jɛ, gɔ̱a̱r kɛ kɛn ni ti ŋut ɛn tɔ diaal ti ca wäk thi̱n. Mal mi di lɔŋ David kä Greek, mal mi di lɔŋ, mal yɛn Greek cɛn ni ciar mi community mi gɔaa kä Greek, bä ruac thi̱n walɛ ni wä mi wa gɔaa jɛ, nyɔŋ ɛ remind ni walɛ ta̱a̱ kä Greek wä, bä ruac kɛ duŋ Greek, amäni gar ti kä Turkey, yɛn gaa diaal kɔn in ciar mi community ni kä Europe cia mi gɔaa, cia jɛ lɛl, bä ruac thi̱n walɛ. Congratulation yɛn ŋuanɛ. Cia rɔ wä käp, cia mi gɔaa cia lɛt bä ben thi̱n walɛ. Lakin kuŋä lär mac ni walɛ nyɔŋä gɔr takä Turkey kɛ ram mi te kä dhɔr in cɔal Turkey kɛ ram mi te kä Germany cia rɔ moc community ni kɔn pay community ni kiɛn lɛl. Ba gɔr cakɔ rɔ moc kɛ dun a kɔn an dhiec kiɛ nam bä kɛl kä community kɛ lun bia la nɛy ti jiɛn diɔk ni yɛn dan dhiec. Dee rɔ moc kuäär dee la jal in dan dhiec kɛl. Dee la jal a group mi gɔaa. Very strong than 3,000 people ti thil ti jal kɛl. Bä ruac thin nɔ ni walɛ. Ci lɔ ɛ tɛth kɛ ɣöö lan ni yɛ lär kɛ ɣöö nɛ ram mi ciɛ gɔr kɛ nuɔk gɔlɔt ni kɔn gɔr kɛ ɣöö bi gɔr bi lɔc nalɛ pɛn gal lam ni duɔɔp mal puɔ̱nydɛ. Ca moc kɛ surgery kä cɛ la successful surgery jɛn kä ben jɛ kä makamɛ kä jɔɔc kɛ jɛ tɛkɛ surgery kä successful and surgery jɛn ɛ thil mal puɔ̱nydɛ. Cɛ thuɔɔk thin nɔ diɔk jɛn ɛ news kɛ ɣöö nɛnɛ kɛ kui̱ nya ɣɔn tɔp ni nya baba mi ci tuɔɔk. Please yɛn yɛ kɔn tiakä media. Ti kɔn ŋa̱rä kɛ wuɔth nath bɛ lar history ŋu mi ci tuɔɔk. Kuäli rɔ piny kä liŋɛ gɔaa. And that's my news in ba lar ji̱. Kä rɛ tëkdɛ kä rɛ fake ni ŋuan gɔ̱a̱r kɛ jɛ kɛ la guɛy kɛ la guɛy ni diaal la gɔ̱a̱r kɛ jɛ kɛ go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r history mi cɛ nɛn la go̱o̱r bɛ go̱o̱r kɛ ciokɛ kä bɛ ba lar na. Mi ci tuɔɔk kä nya baba nya ɣɔn tɔp nya Elijah ɣɔn tɔp cɛ jiɛɛn kä South Sudan cɛ wä wɛ Libya gua wä gat diaal thin ɔ wɛ kɛ da̱rä la wä go̱o̱r. Tëë ma da̱rä la wä tëë gɔaa kɛ da̱rä la wä rialikä kɛ da̱rä cie manä da̱rä kɛ la wä luac cärä kɛ ma gäl jäl gat diaal dupɔ. Gua nan cikɛ cop kɛ Chad ca Chad ca bäl kɛn. And then cikɛ wä wä nhiam. Cikɛ wä nhiam. Mɔ cikɛ wä mɔ. Thank you so much, thank you. Mɔ cikɛ wä nhiam mɔ. Ca wä tiam jal. Kɛ ca wä na rɛw. Ci riɛk nan tuɔ puɔ̱nydɛ kɔ puɔ̱ny cikɛ la kɛl. Ci riɛk nan tuɔ puɔ̱nydɛ cɛ tuɔ. Cɛ ram nan jäl kɛ kɛɛl cɛ kam password cɛ jiö ji̱n gɔ̱r ɛ lɛr yɛ ciɛ marä ɛn ɣöö ŋän ci yiëëdä. Ŋä ram cɛ bi tëk. Ko cɛ rɔ ŋäc kä ko cɛ bi tëk cɛ password cɛ kam ram nan ŋot kɛ buɔ̱m. Min gui yɛ wun ɛnɛ derɛ message mɛ derɛ kɛɛr tu ciɛ manɛ ko cɛ mɛ gɔaa lɛl bä ŋa̱r cäŋ ci yiëëdä jiɛn. Rest in peace. Ci nya baba cɛ password cɛ kam, cɛ kam ram ɛ jäl kɛ kɛɛl. News liɛŋä kɛ ni kɛ nɛy ti kɔn te kä Chad kɛ ram gɔaa mi te thi̱n kɛ nɛy ti gɔw ti ŋa̱c kɛ ŋu mi ci tuɔɔk kä ji̱ cieŋ. Nɛnɛ duŋ cieŋ kualä ni jɛ public kä public riɛrɛ riɛr na dɛ ram mi ci lɛ wärɛ jɛ ram mi ci wärɛ jɛ ram mi dan. Mi te kɛ password kɛ ca password ca lɛ wä jiɛ rat diɛn mi password cɛ kam ran. Cɛ ran jiök kuɛ lar ciɛ marä ɛn ɣöö ŋän. Cä la ram mi ci yiëë jiɛn dɔŋ ɛn jiɛn ɛ kulɛ wä ram rɛc kɛ password bɛ na jiɔ nyamɛ. Bɛ thur na kan bɛ wä nyamɛ ci yiëë jiɛn. Nya baba lam nya Elijah ɣɔn tɔp ci yiëë jiɛn kä Chad. Ka mɛ Chad kɛnɛ Libya tɛ guamɛ la jal kɛ nin mi jɛ kä Chad wi̱i̱ kä Libya tɛ guamɛ la jal kɛ nin. Ci yiëë dɛ wä jiɛn ɛn guäth ɛmɔ. Ci yiëë dɛ jiɛn kä desert ɛn guäth ɛmi. A jɛn guanan ci yiëë dɛ jiɛn thin. So my brother and sister kä ji̱ ciëndan kä ji̱ cieŋ diaal. Yɛn cuɔr ŋa̱r kɛ emotion nas bia na jiɔ gat ɛ jathin gat ɛ thil kɛ cuɔr ŋa̱r kɛ emotion nas. Gat cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ mal bi Kuoth bɛ yiëë kɛ bɛ kɛ jakä ɣöö bɛ kɛ naŋ ro̱o̱ nhial kɛ jɛ kɛɛl. Mi kualɛ muc a nan so cɛ ruac kɛ ram mi mɛ raan cieŋ mi gɔaa mi ciɛ kuën ŋa. Cɛ bi lan ɣöö ŋa kä ji̱ cieŋ cieŋ di̱t cɛ bi lan ɣöö ŋa cɛ ji̱ cieŋ cakɛ bi lar bä kä cɛ bi ruac thin bat bä lar yio̱w nɛnɛ ɛ jɛ ni ci tuɔɔk. Nya baba mi wi̱i̱ thurä dɛ nɛn jiök ji̱ na cɛ rɔ fek kä tɛ tëëk cɛ tɛ tëëk. Cɛ bi mɛr jɔɔy kä ciɛ bi mɛ nin mɛ bia rɔ nyɔk ruac yɛn jɛ cɛ la ram mi ci jiɛn rɛydan. That's it, jɛn dee lar yɛn. So kɔn diaal kɔn gua̱nä banɛ lanä my our condolences to the family. Ɛn wä riɛk mɔ riɛk mɔ ci tuɔɔk kamɛ Libya kɛnɛ Chad. So please ji̱ ram mi ŋa̱ri ka emotion nath bi wä nyamɛ jathin kuɛ fek ni rɔɔdɛ nyam cu ŋa̱r ka emotion nath. Ca kɔn ŋa̱c ɛn wä raan cɛ tɔ̱ɔ̱c cu ŋa̱r ka emotion nath. Dhɔr ɔn tɔp dhɔr mi di̱i̱t, dhɔr Elijah ɔn tɔp dhɔr mi di̱i̱t, cɛ dhɔr mi tɔt. Dhɔr mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä Elijah ɔn tɔp ram mi tëëkɛ. Dhɔr cɛ rɛ kɛn ta̱a̱ tekɛ Salva Kiir. Dhɔr cɛ rɛ kɛn ta̱a̱ tekɛ Riek Machar. Ram mi ci participate kä movement ɛ gɔaa. Cɛ ram mi di̱t bä ŋa̱r kɛ ciöt la ni ciöt di ciöt dɛ tuac kɛ di ciöt dɛ in tuac kɛ di ciöt dɛ kueŋ kä dirɛ kä jiɛ. Kɔn ciɛ manɛ ca kɔn nhɔk. Kɔn ciɛ manɛ ca kɔn nhɔk. Ɛn ɣöö deri yɛ tuac Special kɔn ji̱ Pangak ca kɔn nhɔk. Ɛn wä dhɔr Elijah One Top. Deri yɛ tuac cakɔ jɛ nhɔk. Cäŋ mi nɛn kɛ ci nɛ la kɛ ŋa̱rä kɔ tin di̱t ci nɛ ruac kɛ kui̱diɛn ŋa̱rä kɔ tëë kɔn nɛ ci yiëëdiɛn jiɛn tëë ci lɛr kɛ movement. Ci nɛ lo̱k ni kɛ. Ci nɛ lo̱k ni kɛ. But kɔn guɛc kɛ ni wä pass. Biɛ la ni kɛn ci bi lat kɔn ji̱ Pangak. History One Top ci dee ben kɔ raar kɛ jɛ kɔn ji̱ Pangak. Wallahi One Top wur nɔ dee la ni ti kɔkiɛn. Cäŋ nɛ ŋɛ dɛŋ history dee cäŋ kɛl. Mi la nhɔkä. Kä Ji̱käny, kä Nuɔr Ji̱käny, kɛnɛ Lɔw. Gua̱th da̱rä wä ti kɛ dhɔl ŋuɛ̈ni Bintiɛw ti kɔn te kä Europe, ŋuɛ̈ni Bintiɛw ti kɔn te kä Europe kɛ ji̱ Bintiɛw piny. Mi nhɔakä kɛ. History cɛ la lat ŋän ŋän dɛn wä ŋän ɛ ŋän ram mi gɔaa cɛ la lat ŋän. La wee lar Ji̱käny. Majority kua ŋä support wee lar Ji̱käny. Lar a Lɔw. Lar ji̱ Bintiɛw cɛ lar ji̱ Pangak. Ɛ wä ŋän ɛ ŋän wur mi gɔaa kɛ ŋän wur mi jiɛm mi la tɛth kɛ lɔcdɛ kä bum kɛ ŋän latdä bum. Nɛy ti mɔ ŋä encourage cikɛ ji̱ Pangak ɛlɔ̱ŋ. Nɛy ti mɔ ŋä encourage. Ji̱n raan ɛ biɛ ŋa̱c lär mi gɔaa ba ca lär ji̱ rat didiɛn mi ci mɔ raan ciëndun mi kulɛ com ni ji̱. Ba lär ji̱ rat didiɛn mi kɛ dɔ̱ŋ cia maar kɛ ma dieth bɛ kulɛ jɔ̱ŋ a lär mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ji̱ la tɛth kɛ lɔcdu. Ji̱ raar rɛy tëkä. Cäŋ ni ji̱n cieŋ mi ti cieŋ mi ɛ la cɔ ca̱ŋ ku gɔaa ji̱n cieŋ mi gɔaa. Cäŋ ca jiö cɔw du ji̱n gɔaa ilɔŋ ciek ɛ ji̱ mar ji̱ cɔ ca̱ŋ ku ji̱n cieŋ mi gɔaa ji̱n cieŋ mi gɔaa. Kä mi lar kɛ ji̱ cieŋ tuaydu ŋu ji̱n wur mi gɔaa ji̱n wur mi gɔaa. Mi lar ji̱ cieŋ tuaydu lar kɛ ji̱ raar cieŋ tuaydu wala cɔ nyaatdä mi nan wur ji̱n wur mi gɔaa puc. Mi lar kɛ ji̱ raar. Ɛn ɛ tɔk kiɛn ŋa wä tɛ ciaŋ mi gɔaa ti ciaŋ mi gɔaa. Lakin mi lar kɛ jɛ ji̱ ciëndun ŋa wä gɔaa i̱. I believe ji̱ ciëndun ma piɛth kɛl yɛn kɛ. Ma go̱r kɛ ni gɔɔydu kɛ wä tɛ mi lät kɛ kɛ lakin ram nan thi mi lät kɛ jɛ mi cɛ la gar ŋu tɛ ciaŋ mi gɔaa ti ciaŋ mi gɔaa. Ŋu mi cɛ wee ŋu mi ca i̱ wä liaani tɔk kiɛn ŋu wä gɔaa gɔaa i̱. Gɔɔydu ci lar ji̱n kärɔadu. Garɛ Ji̱käny cikɛ bi lar kɛn Ji̱käny ɛ wur in cɔal ɛ Ka̱ŋ Makanɛ wur mi gɔaa biɛ lar kɔn nɛy ti kɔn in ci nɛy kulɛ thieek kɛ jɛ Ka̱ŋ Makanɛ kui̱ nɛy bi nɛy wä Ka̱ŋ Makanɛ wur mi gɔaa kɛ wun wä kɔ tɛɛr kɔ nuɔrɛ. Tɔr Gilɛ biɛ lar kɔn nɛy ti kɔn ti tɔ ji̱ kuɛ cieŋ kɛ nɛy ti kɔn te raan kui̱ mi nan mi kui̱ raan Tɔr Gilɛ wur mi gɔaa wur mi bumɛ wun nuɔrɛ biɛ lar kɔn. Ciɛ bi lar kɛn ji̱ Nathir wala Tɔr Gilɛ wur Nathir wur mi gɔaa nɔ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɛ gatdiɛn. Lakin kɔn nɛy ti kɔn kun nɛy lɛ guic nɔnɔ Tɔr Gilɛ wur bi nɛy cɔl ɛ wur ko̱o̱r. Kɛ ɣöö ŋäcnɛ yɛ wur ko̱o̱r cɛ mi gɔaa mi di̱i̱t ca lar jɛn bi lɔ ji̱ Nathir kul te ji̱ Nathir ba lɔ jiɛn dɔŋ ɣöö kɔn cakɔ tekɛ wur mi bum mi cɔal ɛ Tɔr Gilɛ. Kä takɔ kɛ wur mi bum mi cɔal ɛ Ka̱ŋ Makanɛ. Gɔɔydu ciɛ la lat ji̱n kä ciɛ lat ciɛ muɔɔr. Gɔɔydu la nɛy ti kɔn guɛc kɛ ji̱ kɛn ti nan ti guɛc kɛ ji̱. Ɛ jiɛn biɛ kul ŋa̱c wä gɔaa imɔ. Ɛ wä Tɔr Gilɛ wur pany. Min bum kɛ ji̱ Nathir ŋa̱c jɛ wä lar kɛ jɛ wi̱c muɔ̱n kɛɛliw. Kɛn wä rɛ da̱ŋ ŋuan diaal lar kɛ jɛ kɛn. Gɔɔydu ciɛ la lat ji̱n. Cä dee bi liaŋ kɛ nɛn tɔk ɛmɛ gɔaa ɛ lieny ɛna dee min cä gɔaa that. Ba ku lar na nɛnɛ gɔaa. Ciɛ rɛ kɛ mi thaal ikuän ci cuɔmdɛ la ji̱ wi̱c ji̱n gua̱ndɛ. Cuɔmdɛ la wɛŋɛ ram jɛ bä hee kar kuän ɛmɛ cuɔm ɛlɔ̱ŋ. Kuän mi ciɛ ku cam. Wi̱i̱ gar kuän mɛ gar kuän mɛ gar car ca thal gɔaa lɔŋ kä ciɛ thal ji̱n ko ram in thal jɛ bi lɔc kul tɛth ko ci kuän mɛ gɔaa ciɛ thal. Cäŋ nɛ cieŋ mi kuän ɛ cam mi ciɛ mɛ rɛ wal mɛ ci wä gar kuän mɛ gar gɔaa lɔŋ bä rɔ rɛf bɛ la lat bɛ la rɛ gɔaa bɛ tin kɛ lat ɛ ci lɛ ni jɛ cieŋ ram bɛ la lär ni ciaŋ. Kä yi wä kä matam mi yi wä gar matam wä gar tɛ kuän mɛ gɔaa gar kuän gar cakɔ ki̱th rɔ cam thin ki̱th rɔ ba yɔn ni ciaŋ ko ca ŋa̱c ca nhɔna. Ciɛ jɛn gua̱n ɛn i̱ ciɛ mir bɛ wä ki̱th rɔ dee gɔaa no. Ca mi rat dädiɛn bɛ kul wen ɛnɛ gɔaa. Gɔɔydu cɛ lat ji̱n. Lar nɛy tɔ̱ɔ̱kiɛn. Ɣɔn tɔp. Elijah ɣɔn tɔp. Cakɔ gɔɔydɛ bɛ lar kɔn ci Pangak. Gɔɔydɛ ŋäc yɛn nɛy tëë kɔn ca jal kɛɛl kɛ Elijah ɣɔn tɔp. Gɔɔydɛ ŋäc nɛy tëë kɔn tëë ca nɛn kä Ji̱käny kä ca nɛn kä Bintiɛw kä ca nɛn gua̱thni diaal. Jial naŋ cä la ruacɛ kä mɛ. Kɛn diaal man dämaarä Martin Kuɛ Pɛt. Kɛn diaal man ɛ Nyuɔn Bany. Mɛ cä ruacɛ ji̱ Pangak ɛ ɣöö gɔɔydiɛn kɛnɛ ji̱n Pangak biɛ ŋa̱c yɛn. Cä kɛ dee bɛ liaŋ ɛn. Mi tiɛm mi gɔaa mi a lɛr ɛ kun puɔ̱c dee liaŋ ɛ kun puɔ̱c. Kɛ ɣöö kuɛy jɛ kä cɛ mi gɔaa lär in wär. Mi tëë mi gɔaa mi ca lär Gatwec Mac dee wä ci Gatwec Mac cɛ mi gɔaa lär kɛ ɣöö kuɛy jɛ Gatwec Mac. Kä kakɔ mɛr pi̱th kɛl kä ni wun Nathir dee ca mi lɛl ni ran Nathir. Mi ca mi gɔaa lɛl ɛ Tut Kɛw dee ca mi lɛl ni ka Tut Kɛw Gatluak Gat ni kä Bintiu dee ŋä ca lär Dɛn Tɔaŋ. Mi ca mi gɔaa lɛl ɛn mi jiäpä mi wa mi gɔaa lɛl ɛ Kun Puɔc bä wä ca mi gɔaa lɛl Kun Puɔc ba ŋa̱c mi ca jiäp ba ŋa̱c kɛn ji̱ kä mi a jiäp dee wä ŋa̱c ni kä Pan Gagaar cɛ jiäp puc in Kun Puɔc. Kä mi wa bi di jiäk Gatwec bi na wä Gatwec ca jiäp dee wä ŋa̱c ni kuc cieŋ Gat cɛ jiäp puc in Gatwec. Mi wa bi di jiäk Tut Kɛw bi na wee ka Tut Kɛw cɛ jiäk puc kɛ wä ca jiäk dee wä ŋa̱c ni kä Pan Gak. Mi wa la ran Nathir Gat ŋa̱c cɛ jiäk puc kɛ wä ca wä la dee ran diɛn mi nan cɛ jiäk puc ram mɔ. Kɛ wä ci kɛɛdu cɛ jiäk mi a lar kɛn wa jiɔ nuɔrɛ wunɛ ti ran kɛ. Mi ca i̱ wä la nɛ gueediɛn ŋa̱c ci kɛɛdu jiäk ci jiäk nɛ yɛn ji̱ Jubɛ duŋ pɛl yɛn. Mi ca kɔ bɛ lat ni kä America Gat ji̱ Jubɛ Gat ji̱ yɛn Gat dee do̱r yal Gat dee wä Gat cakɔ jiäk puc kɔn ji̱ Jubɛ. Mɛ ca wä lat ni kä America mɛ wä Gat ca ni jiäk kɔn ji̱ Jubɛ. Ca lar yɛ UN ci UN wä Gat yɛn ji̱ South Sudan cia jiäk Gat jiäk mɛ la ni UN Gat cia jiäk puc Gat lɛm ni wä cia rɔdun lɛl. Ran ci la ŋuɔ̱c kärɔ la ŋuɔ̱c ji̱ ni ti ɔkiɛn. Muɔ̱yɛ kɛ thäm, muɔ̱yɛ kɛ thäm, muɔ̱yɛ kɛ thäm. Raan ci rɔ la ŋuɔ̱c kärɔ la ŋuɔ̱c ji̱ ni ti ɔkiɛn mɛ ca ŋuɔ̱c ni ti ɔkiɛn ci jiäk. Mɛ ya i̱ ŋuɔ̱c ni ti ɔkiɛn ci jiäk. Gat South Sudan gat ram ya ŋuɔ̱c dee wä ŋa̱c nɛ UN. Ca jiäk dee wä ŋa̱c nɛ Troika. Ca jiäk dee wä ŋa̱c nɛ Nika. Ca jiäk dee wä ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ca jiäk dee ŋa̱c British gat dee wä South Sudan gɔaa gat dee na nyɔk kuɔ̱k gat. Ja̱ŋ gɔaa. Ja̱ŋ mɛ ya jiäk dee ku ŋa̱c ma jiök. A ca na nɛ a buɔth ca cam ma jiök. Ja̱ŋ mɛ ya jiäk dee ŋa̱c ma jiök. Mɛ ca cam ma jiök. Jiök mi kamɛ cam kä South Sudan. Jiök mi kamɛ no̱o̱ŋ kä public ba jiök cam. Jiök cieŋ cam raan camɛ jɛ lap jɛn personal. Jiök cieŋ cam raan camɛ jɛ jɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ kɛ mi cɛ däk ni jɛ mɔ. La bär kɛ nuɔrɛ buɔth mɛ buɔth mi ci leny ni buɔth cam kɛ jiök. Mɛ yɛ cop ni kä ɣöö jiök ba cam. Ka derɛ kui̱ ka South Sudan garɛ ja̱ŋ ɛ ram mi jiɛ garɛ ja̱ŋ mi cop ni kɛ cam jiök. Derɛ kui̱ kɛ ja̱ŋ cɛ jiɛ dhɔr garɛ. Ja̱ŋ ɛ yɛ cam ni jiök. Derɛ kui̱ ɣöö dhɔr cɛ jiɛ dhɔr mi na cam ni jiök thi̱n. Ba bi lar kɛ public ɛ yɛn cam jiök jiök gɔaa. Ba bi lar ni kɛ public ɛ Kuɔl Manyaŋ mi mɔ raan gaa ram advisor. Ram advisor. Gaa ram advisor ta president. Advisor ta president. Mi dee na jiök cam jiök. Ɛ jiök cam kɛ. Ka dee kui̱ ka dhɔr mɔ cɛ jiɛ ka dhɔr na cam ni jiök thi̱n ka dee kui̱ dhɔr yɛ da̱k yɛn ji̱ Jubɛ ka dee la buɔt ɛ gɔaa ɛ South Sudan ɛ ja̱ŋ ɛ wur mɔ gɔaa dee la gɔaa jiäŋ ɛ lat. Gɛ ram mi lat gɔaa jiäŋ ɛ la jɔal ɛ jɛ dol. Ku dee la thiee ma ja̱ŋ mi gɔaa mɔ ci jiök cam. Ɛ ja̱ŋ mɔ ɛ thäm ɛ ja̱ŋ mɔ ji̱n gɔaa mɔ ci jiök cam. Mɛ wä ka jiök cam dee jiök kä ci dee wä ja̱ŋ gɔaa ko ci jiök ciɛ cam. Ku ram mi jiök na cam ni jiök. Jiök la wuu ɛ cam ni jɛ. Ka nuɔr yɛn bi li̱w kɛ buɔth gaarɛ ba tɔy gaarɛ bi li̱w kɛ buɔth gaarɛ ciar cɛ jiök dee cam gaarɛ. Juac ti kɔn tekɛ South Sudan gat dee ŋuani jiök thi̱n gaarɛ. Dhɔr mɛ ciɛ tekɛ South Sudan dhɔr jäŋä ci na cam ni jiök thi̱n. Ca mi̱eth ŋɔaani diaal i̱ diaal kɔn dil kɛ kɛɛw kɛ ŋu ca päl. Ci na wä nä kɛ jiök jiök mi thil luaŋ. Jiök ni pal kɛ jɛ ciɛ wä thil luaŋ ni. Kɛn wä ram mi la mi jɛ idɛ mi ca mi. Jiök la cam kɛ ma ceth. Diri wä ki ceth cam. I̱ jiök cam. Kɛn Jubɛ ci ku te kɛn Jubɛ ci jiök yikɛ cam kɛn Jubɛ. Nhiam jäŋä di wä kiri ceth cam. Cä kuɛth ni yɛ. Lar ni yɛ ma thuɔk. Derɛ car ni cɛ kɛ nɔ ɛ nɔ ni gua bɛ thin dhɔr mɛ kɛ dak dhɔr mɛ ina cam ni jiök kɛ kɛrɛ dak. Dhɔr mɛ ina cam ni jiök ja̱ŋ ca na mi̱eth kɛ jiök dee wä kɛrɛ dak. Ŋuɔ̱t kɔ gɔw kɔn South Sudan yɛn kueth ina kɛ media lar kɔn. Ŋän lar ŋän dee tɔŋ ɛ ruɔ cam jiök lar ŋän dee tɔŋ. Bɛ thok ni mɛmɛ ca wä ji̱ Jubɛ yɛn i̱ cam jiök. Bɛ kä Kuɔl Manyaŋ. Bɛ kä Kuɔl Manyaŋ cɛ la ŋän ma advisor kuar cɛ ja̱ŋ wi̱c arabä. Cɛ ja̱ŋ mi te wi̱c a lat yɛ mi tekɛ ma tam bi dee ŋän kɔ a jiök. Ɛn ɛ kuäär ma advisor kuar mi jiök na cam jiök. Tuɔɔk kɛ rɛc bä, thank you so much, thank you ko̱r. Tuɔɔk kɛ rɛc. Ca na wä jɛ cam ni jiö. Ɛn baba la ni yɛ guadan jɔgɔti mi ci bɛ let. Baba la ni duŋ kɔɔdɛ. Baba la ni duŋ kä wä galam ni duɔ mal puɔ̱nydɛ. Baba la ni du nya baba nya ɔn tɔp ɛn wä ɛram mi ci tɔɔy. So rɛw jɔgɔti a kɛn kɔn ti bɛ ŋa̱raar. Ŋuandiɛn bɛ wä kä ji̱ Uganda ku ka nin ba wä jiɛ kɛn kɛ kual go̱rä niɛn kɛn thaa 9 kɛ thaa 10 kä Uganda. Ŋuandiɛn ɛ duŋ Uganda. Uganda mi ti thi̱n rial ruɔdu kä cäŋ ti Kampala ti kɛ yio̱w kä cäŋ ti kɛ ŋu. Jɛn bɛ tekɛ wrong influence mi a wä thi̱n. Rial rɔɔdu ni kä bɛ tekɛ wrong influence. Kä victim ni kɛ ca mi̱i̱rɛ kɛn ja̱a̱ŋ bikɛ wä wä numili victim ni kɛ bikɛ la kɔn. Inɛ kɔn ti a kɛm rial rɔɔdu ni kä. Kɛ wä mi wä la rial bia lɛl di. Cä jiöni yɛ cia te rial. Jiöni yɛ wä te rial mi wi̱i̱ ben bia rial kɛ di. Yɛn ji̱ Uganda. Mi wä te riɛm wi̱i̱ ben cɛ ma mi ni ji̱ ki̱ny mi cuɔ nyin kiɛn ŋuɔ kɛɛl cuɔ ni kɛn wi̱i̱ car kä wi̱i̱ na kä cɛ na däk kɛ wä ba rial kä di̱i̱n duɔ̱ɔ̱r cɛ mi tuɔɔk ka kumɛ. Kɛ dɔŋ bɛ tuɔɔk kä yɛ kä bialɛ kä Arua kä gua̱thni diaal tiathin kä Palbek gua̱thni kun diaal tiathin kɛ dɔŋ dee tɛm dee tuɔɔk mi ti raandu kä Uganda. Mi tɛ rial mi tɔɔr a rial jɛ kui̱ cäŋ nan cɛ tekɛ gua̱a̱ mi dee moc jɛ transport derɛ wä. Mi kualɛ go̱o̱r jɛ nɛn. La lar kɛ nyanath. Lar kɛ nyanath. Mëë lar kɛ nyanath. Duɔ̱ɔ̱r jɛ nɛn. Lar kɛ nyanath. Duɔ̱ɔ̱r jɛ nɛn. Mëë go̱o̱r jɛ nɛn. Ŋuɛŋ kɛ tham. Kɛ kɔn tram kɛ mi ruac na kɛ mi tram kɛ duni mi la la dɛ mi la gɔaa lɔŋ mi la wä lɔc nath. Cɛ kɛ di jam jɛ la wä lɔc du ŋuɛŋ kɛ tham. Mi mɔ riɛk jɛ nɛn kɛ duɔ̱ɔ̱r jɛ nɛn. Lar kɛ nyanath. La tekɛ media. Duɔ̱ɔ̱r jɛ nɛn. Ta̱a̱dan kä Uganda. Mëëdan mɛ canɛ pɛl kɔn nuɔrä. Canɛ rier rol buny ni kɔn diaal, canɛ wä kä buɔt rol buny ni mi nan canɛ täth ni jɛ wä, ɛ benɛ kä Nasir. Canɛ täth ni jɛ buɔt ɔ nan canɛ wä thi̱n canɛ la rɔ bi ji̱ dhɔran kɔn nuɔrä kä rɔɔdan pi̱th ni kɔn. Kɛ pi̱th in pi̱th kɛ na pi̱th ni ka kɔn, diath ni rɛc kɔn. Guɛyɛ jɛ, dee na gɔw, more than wä na yurä kɛm ni mi go̱o̱r kɛ ni mi cam kɛ. Kä ram mi dɔŋ bɛ ŋuɔ, ciɛ mi cɛ ŋuɔ UN. My advice to nuɔrä ɛn wä gua̱a̱ nan tekɛ safety. Jɔku ma lɔrɛ jɛn gua̱a̱ la nyuur thi̱n kɔ bi jɔku lɔr. Ci la nyuur gua̱a̱ mi jɔku mi ciɛ nɛn thi̱n mi duali kɛ jɔku ci la nyuur thi̱n ji̱ la lieci, la lieci, la lieci. Ko ci nyuur ci nɛ safe. Jɔk gan nɛ kɛ jalap ciɛ safe duac kɛ mac thi̱n. Jɔk gan nɛ kɛ Uganda, Uganda nyinyɛ kɔn. Jɔk gan nɛ kɛ Kenya, Kenya cɛ maar kɔn. Maar kɔ tɛmɛ ca mɛ kɛ kɔn. Gua̱a̱ danɛ maar kɛ kɔn diet ku la wanɛ pur thi̱n diet ku tekɛ border ma gɔaa. Ɛ border Nasir in kuël ɛ pen kɔn, border ji̱ käny nan kuël ɛ pen kɔn. Ɛ jɛn gua̱a̱n den ɛ wä thi̱n. Ciɛ ji̱ Pangak mi cia wä nan cia rɔ mɛ kɛ ilɛ mi a cɔl ɛ Pangak ca dee pen yɛ ji̱ käny dee dee nyuur thi̱n. Ca dee pen yɛ kɛn. Derɛ nyuur. Derɛ du mi gua̱a̱ mi di̱i̱t mi dee cɔl a Pangak derɛ nyuur thi̱n kɛ kam derɛ nyuur yɛ mɔ. Derɛ nyuur thi̱n derɛ rial kä yɛn community Pangak derɛ nyuur thi̱n. Derɛ wee mi piɛthɛ kä derɛ wee kɛ mi la̱rɛ nyinkun. Kä thia̱k kɛ rol buny nɛn a la rol buny di kɔk kɛ duun mi go̱r buny di luny jɔw. Ko tɛkɛ border, tɛkɛ country, ɛ country nan cɛ ta̱a̱n te Uganda, Uganda di luny jɔw. Di la wee rol buny di wä luny jɔw. Nɔnɔ cɛ kɔn wan. Kä jɛn kua lo̱ ja̱ŋ mëë wee bonɛ Nasir cɛ bi la safe kä mu yɛ kɛ rɛy lɔ kä ko̱r kä mu yɛ gua̱th diaal ko̱r kɛ ɣöö canɛ bi tekɛ border rɔ ban te thi̱n. Canɛ bi te gua̱a̱m den jɔkan kun thi̱n. Bɛ nyɔk kɛ tim yɛ yɛn wärɛ wun nɛ ɛn jɔkan ɛ jɛn border nan cäŋ bɛ kɔn wä thu thi̱n. Banɛ wä thi̱n kɔn diaal bɛ kɔn wä thu thi̱n. Pal nɛ jɛ Uganda, pal nɛ jɛ Kenya, pal nɛ ni wanɛ rol buny nɛ bɛ kɔn wä thu thi̱n kɔn diaal. Bɛ banɛ rɔŋ gua̱a̱ na naŋ kɔn. Gua̱a̱ na rɛy ji̱ kä inan bänä kä thɔŋ bee ma kalɛ naŋ kɔn. Banɛ ku wee mi banɛ dhɔran. Banɛ ku wee mi banɛ dhɔran. Banɛ ku wee mi banɛ dhɔran. Lakin mɛ cɛ lan bee wä päth thin run cia bi ŋa lɛt. Bia ku lɔ mier after ci jaŋ cɛ wä nyɔk a däk gua̱a̱ na dir wä nyuth thin. Bia pal wä bɛ dä. Ɛ rɛy ji̱ käny bia pal wä bɛ dä. Kui̱ bia thi gua̱a̱.